Chithear gu leòr de dh'Albannaich ann an Dortmund air an deireadh-sheachdain seo. Bidh Alba a' cluich geama ball-coise an aghaidh na Gearmailt, 's iad a' farpais gus faotainn a-steach do Chupa na Roinn Eòrpa ann an 2016. 'S ann a-staigh an seo a tha Alba gu bhith a' cluiche an aghaidh na Gearmailt a-nochd fhathast. Ged a bhuannaich a' Ghearmailt Cupa na Cruinne o chionn ghoirid, chan eil iad cho làidir a-nise agus a bha iad an uair sin a rèir chuid agus iad air an sgioba aca atharrachadh. Leis sin, saoil nam b' e agus gum buannaicheadh Alba an seo a-nochd, an toir sin spionnadh dha na nàiseantaich ron an referendum air neo-eisimeileachd na h-Alba? Ma dh'fhaodte gum bi beagan de dhiofar ann le dithis no triùir ann an Alba air fad. Ach coimhead a-nis air na thachair le geamannan a' cho-fhlaitheis, bha sàr fhaireachdainn nàiseanta ann an sin cuideachd. Is chan eil mi a' smaointinn gun tug sin cus de spionnadh dhan fheadhainn a bha ag iarraidh neo-eisimeileachd fhaighinn dhan dùthaich. Ach a' cantainn sin, le dithis no triùir, ma dh'fhaodte gum bi diofar air choreigin ann co-dhiù. Agus bha diofar bheachdan aig an luchd-leantainn sa cheàrnaig air a' chuspair. Maybe it's aye, maybe it's no. I think it's yes either way. It's always yes. I don't think the football will affect it. I don't think so. But if they show Braveheart the night before on BBC Scotland or BBC Alba, BBC Alba, they will get the yes vote. The Yes Party will play on it if Scotland were to win. You know, they'll try and rouse the country for a yes on that basis, but everybody's got their own opinion on it. I don't know. I think all it would mean is that we'll be world champions, really, in the football stakes, so, which would be something to be proud of. Ann an Dortmund bha gu leòr nach robh fiù 's air cluinntinn mun an referendum air neo-eisimeileachd na h-Alba. Thuirt an duine-sa gur e seo a' chiad uair a chuala e mun an referendum. Chuir e ris nach eil e airson 's gum faigh Alba neo-eisimeileachd. Die Schotten waren ja immer Tha am fear seo ag ràdh nach eil Alba air blàr cho làidir a dhìochuimhneachadh agus gun cuireadh e taic ri neo-eisimeileachd na h-Alba. Warum sollen die nicht unabhängig werden? Ich würde das befürworten. Tha ise airson 's gum faigh Alba neo-eisimeileachd, ma tha an dùthaich comasach seasamh air a casan fhèin. Chuir i ris gu bheil còir aig gach rìoghachd a bhith neo-eisimeileach. Land hat das Recht, unabhängig zu sein. A rèir an duine seo, dh'fhaodadh sgaradh a bhith doirbh a chionn 's nach robh economy na h-Alba comasach seasamh air a casan fhèin. Die Volkswirtschaft in Großbritannien und in Schottland ist nicht darauf ausgerichtet, dass Schottland als einzelner Teil auf die Dauer mal eben überleben könnte. Ràinig sgioba na h-Alba Dortmund an-dè 's iad a' dèanamh deiseil airson a' gheama. Ged a chaill a' Ghearmailt an aghaidh Argentina 4 gu 2 ann an geama càirdeil Diciadain, thuirt manaidsear na h-Alba, Gordon Strachan, gun robh na Gearmailtich nas làidire dar a bha aca ri farpais. 'S e geama gu math doirbh a bhios ann gu teagamh sam bith, 's e cluiche an aghaidh sgioba a tha air leth làidir. Is ged a chaill iad a' chiad latha an aghaidh Argentina, 's e sgioba gu tur eadar-dhealaichte a bhios ann air Latha na Sàbaid. Cruth eadar-dhealaichte cuideachd is ged a tha cuid ri bruidhinn mu na cluicheadairean a bhios a dhìth, leithid Miroslav Klose no Philipp Lahm, dithis no triùir a tha air an sgioba fhàgail on a bhuannaich iad Cupa na Cruinne, tha dithis no triùir a' tighinn dhan sgioba cuideachd is iad air leth làidir. Gum bi orra, tha ceathrar no còignear aca fhèin air tuiteam a-mach às an sgioba cuideachd. Ach a' cantainn sin, leis a' chliathaich as urrainn dad sam bith a dhèanamh, is chì sinn dè thachras. Thuirt an captain Darren Fletcher gun robh sgioba na h-Alba air bhioran. Bidh an geama a' tòiseachadh aig 7:45. Andreas Wolff, BBC An Là, Dortmund.